Tere õhtust, on 2. detsember ja eetris on Tallinna uudised. Meie tänased teemad on järgmised. Tallinna linnavalitsus võttis täna vastu 2022. aasta linnaeelarve eelnõu, mille kogumaht on üle miljardi euro. Üheks peamiseks prioriteediks on linnatöötajate palgatõus. Munitsipaalpolitsei hakkab jõuluajal kontrollima kaubanduskeskuste parklaid. Kindlasti tähtpäevadel ja nüüd eriti jõulupühadel on see tunduvalt aktuaalsem ja sellepärast me pöörame ka just kaubanduskeskustes ja muudes parklates, kus on invakohad nendele rohkem tähelepanu. Aasta linnakodanikuks valiti Ida-Tallinna keskhaigla õendusjuht Ülle Rohi. Sain telefonikõne esmaspäeval ja see on üks neid hetki minu elus, kus ma võin öelda, et võttis sõnatuks. Tallinna linnavalitsus kinnitas täna järgmise aasta linnaeelarve. See on suurem kui kunagi varem, üle miljardi euro. Olulisemad märksõnad on palgatõus, eakad lapsed ja rohepööre. Järgmise aasta Tallinna linnaeelarve on ajaloo kõrgeim, kerkides üle miljardi euro. Täpsemalt 1,32 miljardit eurot. Üheks peamiseks prioriteediks on linnatöötajate palgatõus. Õpetajad nii kooli kui ka lasteaia, õpetajad, noosotöötajad, bussijuhid, sotsiaaltöötajad, loomaaia, botaanikaaia töötajad. Üleüldise hindade tõusu tõttu on täna aga paljud pensionärid raskemas seisus kui kunagi varem. Linna eelarves on ette nähtud uuest aastast pensionilisa tõus esialgu 150 euroni, hiljem kuni 200 euroni. Kindlasti kevadeks võib olla niisugune olukord, et osadel üksielavatel pensionäridel on tekkinud võlg. Praegu Tallinna linnavalitsuse poliitika on väga õige ja annab siin eeskuju, ütleme, annab siin Riigikogule eeskuju. Lisaks olemasolevale ranitsatoetusele hakkab uuest aastast kehtima universaaltoetus ka kõigile koolilastele 50 eurot õppeaasta alguse puhul. Viimastel päevadel on eelarve koostamise juures kaasa rääkinud ka sootsiaaldemokraadid. Abilinnapea Madle Lippus ütleb, et sotside peamised prioriteedid, linnaruumi arendamine ja rattastrateegia edendamine olid eelarve koostamisel teemaks juba enne neid. Mis nende kolme päeva jooksul sündis, oligi see, et me võib-olla täpsustasime fookuseid ja võib-olla ka suurendasime eelarve vahendite mahtu nendele fookustele. Näiteks uue mõttena tõid sotsid eelarvesse turvalisuse suurendamise kooliümbrustes ja päikesepaneelide paigaldamise mitmete linnaasutuste katustele. Teine aspekt, mis tegelikult on juba seatud rohepöördega, on samad lasteaedade tervikrenoveerimine, milleks nähakse ette täiendavalt veel 43 miljonit eurot. Eelarve kinnitab Tallinna linnavolikogu. Ja nüüd on meil stuudios Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Tere õhtust! Tere õhtust! Tallinna eelarve on üks tähtsamaid dokumente Tallinna arengustrateegias ja juhtimises. Järgmise aasta eelarve kogumaht on üle 1 miljardi euro. See on 75 miljoni euro võrra suurem kui eelmisel aastal. Kas Tallinna linnal läheb hästi, on mida jagada? Jaa, tõepoolest selline natuke sümboolne või isegi ma ütleksin emotsionaalne piir on ületatud. Meie eelarve on suurem kui 1 miljard, täpsemalt 1,32 miljardit eurot. Ja me näeme, et majanduskasv tegelikult on kiirem kui me esialgu nägime ette. Ja see on ka hea, et meie prognoosid on alati konservatiivsemad, sest üks asi on kulud ja investeeringud, aga teine asi on ka vajadus alati omada reserve. Ja see reserv on ka meil alati olemas ja nagu viimased 2 aastat näitasid, seda reservi läheb ka vaja, kui on vaja kriisiolukorras teha täiendavaid kulusi. Nagu me eelmisest loost nägime, siis linna eelarve eelnõu näeb ette ka pensionilisa suurendamist 150 euroni aastas ning lisaks hakkavad toetust saama kõik põhikooli, gümnaasiumi ja kutsehariduse õpilased siis kooliaasta alguses. Te mainisite, et toetused on linna jaoks väga olulised. Jaa, sest linna jaoks on inimesed kõige olulisemad ja tuleb tunnistada, et praegune
hinnade dünaamika, et selline väga kiire hinnatõus muidugi mõjutab ka inimeste sissetuleku ja kannatavad teel kõige pensionärid, aga mis siin salata ka pered, kus on palju lapsi. Ja seega me otsustasime, et juba järgmisel aastal traditsioonile pensioni lisa, mida makstakse kord aastas välja, peaks olema juba 150 eurot. Ja järgmisest aastast me rakendame ka uut toetusmeedet igale õpilasele kooliaasta alguseks 50 eurot. Tegelikult meie plaan on seda tõsta tulevikus kuni 100 euroni, aga esimene samm oleks siis 50 eurot. Ja ma tuletaks meelde, et meil on ka rannitsa toetus esimese klassi õpilastele, mis on 320 eurot aastas ja alates käesolest aastas me maksame välja seda ühe osana. Ja loomulikult see on eelkõige tähtis nende perede puhul, kus on mitu last ja mitu last käivad koolis, aga võib-olla keegi nendes käib ka lasteaias. Ja siin ma tuletan meelde, et me vabastasime alates teisest lastest juba käesoleval aastal kohatasust inimesi, kes elavad Tallinnas. Eraldi on eelarves välja toodud veel ka rohepööre, kus 40 miljonit on ette nähtud ainuüksi uute busside soetamiseks. Rohepöörde programm on palju laiem ja üldkokkuvõttes on selleks eraldatud umbes 65 miljonit eurot ja tegemist ei ole ainult busside ostmisega, muidu ostame ka uued trammid. Jut on ka uute ringmajanduskeskuste avamisest, päikesepaneelide paigaldamisest. Kindlasti üheks meie prioriteediks on uute pargide avamine, aga üldse rohealade korrastamine. Ja meie jaoks tegelikult tähtis ei ole see ideoloogiline pool, et me saaksime näidata, et rohepööre toimub Tallinna linnas. Meie jaoks on tähtis inimeste elukvaliteedi tõstmine ja kõik see tegelikult mõjutab inimeste elukvaliteedi. Ja lõpetuseks, millal uus eelarve vastu võetakse? Praegu linnavalitsuse poolt eelarve on vastu võetud. Menetlus linnavolikogus võtab aega mitu nädalat ja meie prognooside järgi linna eelarve, järgmise aasta eelarve peaks olema vastu võetud 21. detsembril. Tallinna linnapea, ma tänan teid uudiste stuudiosse tulemast. Meeldivat õhtu jätku. Aitäh. Tallinna linnavolikogu valis aasta linnakodanikuks Ida-Tallinna keskhaigla õendusjuhi Ülle Rohi. Tänasel volikogu istungil anti aunimetus laureaadile pidulikult üle. Volikogu esimees Jevgeni Ossinovski sõnul võib liialdamata öelda, et Ülle Rohi panus koroonavastases võitluses on hindamatu. Ülle Rohi on olnud ligi 20 aastat Ida-Tallinna keskhaigla õendustöö juht. COVID-19 pandeemia ajal on ta aidanud korraldada elanikkonna vaktsineerimist ja juhtinud vaktsineerimiskeskuste tööd, olles olnud ka ise vaktsineerija. Et hea meel, et ma selle tunnustuse pälvisin, aga ma usun, et aasta kodanik on sellel aastal iga tervishoiu töötaja. Tallinna aasta linnakodaniku konkurssi on linnavolikogu korraldanud 2018. aastast. Konkurssile said kandidaate esitada oktoobrikuu jooksul kõik soovijad. Talv on jõudnud ka mupo töömaile. Kontrollida tuleb nii tänavate puhtust, jääpurikaid kui ka tegeleda inimeste kaebustega. Jõuluaeg lisab veel ühe pealtnäha kummalise kohustuse, kaubanduskeskustest parkimise kontrolli. Üks näide, millega mupol tegelda tuleb, on sellelt pildilt näha. Vaevalt paar sentimeetrit lund maas ja juba saadeti mupposse kaebus, et lumi on koristamata. Tegelikult on siiski talvisel ajal tegemist mitmel rindel. Õnneks Põhja-Eestis on küll vähe lund sadanud, aga et kui siin lund tuleb, et siis õigeaegselt ikkagi oleksid kõnniteed puhastatud. Ja kui hakkavad jääpurikad tekkima, siis need on küll sellised asjad, millele tuleks koheselt reageerida, et majaomanikud need purikad alla lööksid ja inimesed jälle, kes vabalt ringi kõnnivad või tänaval kõnnivad, et nemad ka aegajalt pilgu ülespoole viskaksid ikkagi. Üks valdkond, kus vajadus mupo järele on ilmselge, on parkimine. Seda eriti nüüd jõulude ja üldse pühade ajal.
kindlasti tähtpäevadel ja nüüd eriti jõulupühadel on see tunduvalt aktuaalsem ja sellepärast me pöörame ka just kaubanduskeskustes ja muudes parklates, kus on invakohad nendele rohkem tähelepanu. Need pärastlõunased ja nädalavahetusajad, kui ongi kõige suurem rahvamass ja kui need parkimiskohad on hõivatud, siis kasutatakse iga nurgakene ära, kuhu seda autot saab jätta, nii invakohad kui ülekäigurajad kui haljasalad. Et see on see aeg, kus kõige rohkem on probleeme parkimistega. Lähinädalail peamiselt nädalavahetustel võtab Mupo erilise jälgimise alla just parkimise kaubanduskeskuste parklais. Detsembris pööratakse palju tähelepanu heategevusele nii ka Tallinna sadamas. Täna avati sadamatee terminalis skulptor Mati Karmini disainitud korjanduskastid seljaaju, songa ja vesipeahaigete laste toetuseks. Eestis on ligi 400 laste noorukid, kes on sündinud pea- või seljaaju väärarenguga ja on saanud seljaaju, songa ja vesipeahaiguse diagnoosi. Oli tähed, kui aastas sündis üle 20 sellise diagnoosiga last, viimase kahe aasta jooksul aga õnneks ainult üks. Laps võib olla halvatust, osaliste halvatustega, näiteks jalad ei liigu, pea võib olla normis suurem, nägemine, kuulmine võib olla häiritud. Väga tihti on ka neerupatoloogia juures, et on ikkagi, et kõik organsüsteemid võivad olla kahjustatud. Seljaaju, songa ja vesipeahaigusega lapsed on hoolimata puudest, aga lapsed nagu kõik teisedki. Vajades lihtsalt pisut enam tuge, ka rahalist. Eesti seljaaju, songa ja vesipeahaigete selts Kelluke avas Tallinna sadamatee terminali reisijate alal Mati Karmini kujundatud korjanduskarbid. Kogutud raha läheb seltsi algatusel loodud Eesti rahvuskultuuri fondi Kellukese allfondi, et toetada diagnoosi saanud laste ja noorte huvitegevust ja õpinguid. Tihti peal ongi nii, et noored on tagasihoidlikud ja et noh, oleks vaja julgustust, siis see esimene samm ära teha siin elus ja olla konkurentsis on, siis tihti ongi see, et see sama väikene toetus kulub kõigile marjaks ära. Tallinna sadam on hetkel ainukene koht, kus Kellukese allfond korjandusena raha kogub. Praegu ongi korjanduskasti Mati Karmini kunstiteos ühes ja meie uuenenud teeterminalis, nii et me oleme väga rõõmsad, et see ka meie interjööri ilmestab. Ja loomulikult me saame siis osaleda ikkagi väga üllas projektis, mis saab veel olla üllam projekt, kui panustada koostöösse, mis aitab lastel terveks saada. Vaatame üle, milliseks kujuneb ilm järgmisel kolmel päeval. Etteruttavalt võib öelda, et külmakraadid muutuvad aina krõbedamaks. Eeloleval ööl on pilves ilm, ajuti sajab lund ja tuiskab. Puhub kirdetuul 8-12, puhanguti kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -3 kuni -4 kraadi. Homme päeval on pilves ilm, ajuti sajab lund ja tuiskab. Puhub kirdetuul 6-11, puhanguti 16 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -2 kuni -4 kraadi. Ööl vastu laupäeva on pilves ilm, sajab lund ja võib olla pinnatuisku. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Laupäeva päeval püsib pilves ilm, aegajalt sajab kerget lund. Õhutemperatuur on -3 kuni -4 kraadi. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Aegajalt sajab kerget lund ja võib olla pinnatuisku. Õhutemperatuur on -11 kuni -13 kraadi. Pühapäeva päeval on muutlik pilvisus. Võib sadada kerget lund. Õhutemperatuur on -9 kuni -12 kraadi. Head vaatajad, meie tänane Tallinna uudistesaade on lõppenud. Kohtume teiega taas homme samal ajal. Kaunist õhtu jätku!